Jottono lamsogo te bele bele fungkaham khachuk official channel ni bisingti norok jottono no khabai lamsogo engke norok to saimang khana mia sadik jora wate kisa kabang no phakya wati phaya po nobar phakya ani bagai sindia juniorok pura ler padangjak Oke, sinok lah nabasta tomo haing sama kya. Biang jani birinya sek leda pada uri fega sai malia. Ya apana tabuk clean khanyan bagane thari tong. Asaka tong maning na. Rongwi sok dita. Teka siapa pernah kotor nemeda? Oke, ini pongjora nih simino kisah video klay kya, dorong no pung nabagai tam moila kha. Ang to salsa kau sia guri phai kya, dorong nong nai W official lo. Salsa kau sini thasuk rogi thangmani, jara nai nyai musung nai rok nai thangnya W official. Omo hongke uploading nai khasuk official lo kralia asuk chpharo asuk baino lengja gi tongsi kini hentre chalino pharo dikise chalino Sinaro dara hasan borok sungna personal sinia borok nanya rok norok no khawana jagna sinaro je nok ko bangma haipeno nok pura tau khali himang omong kha sini first dugan 2007 sung dugan tangmani mo sung to 2007 kaijak mani kaijak pro sung motine oro sini nok tongmani sung kaji paine onogon tongmani apro onogon tongmani mo ke kasa iti nok mo ichimo mo je kuthar nongu tongmani mo ichira nok phadi baikha hain bagini mo nok parar leya mo taklai bolte norok nuknai te idaning mas 2 mas bisikono onong lo subai pesinai nukung khulugi pesinai mo sini kajigi paine first nok tongmani mo bai mo attach room tongmani hapen mo ainti khlaine dumune kasari rejak mo hongke sini first dugan sungoron thekno dugan chengo life ni first business khamen 2007 okay এই room attach tongmani orom kunai agi orom kunai orom ka sini script rungjak tab kisa bagan to raja ya ma apru je ramani mo rungu termani e mo orom bai orom attach agi sing ojagan tongo omo hongke tolawo dalai rakhlai jagya o jaga total kasait ni 3ta room 1999 no tangmani mo 2000 ni konokul ni age oro te kaisa room tongo omo hongke talarjak o jaga o 3 mas mungke bara tongmani nok bara tongle rok borok bungni mani na phayako borok to tongleya ke onok gatan rok to video nugo sinagini kitchen room কিন্তু kitchen room yamo khe angsigla fur tongman nok 2002 ni simi 2000
सात जरा तंखर बरा yang nakla phari tango oro tongo sing organ tong rakudi oro tongo sing kalaber maman tv oro tv kenai jamo kenai koto jatna ri yang khir kaisa mo kaisa kalaber mamani kaisa ke nogo paiman nosto ongjak abo paini cricket tv kotor ke use kani kre omo hongka to mokhe nana nok mogi bahai tongmani mo tin tongmani jepro dai thi pai khen keno bung dong no sobai to ke sangor tin gelas ti ongke tin hamde hne nyai tin doro nyai pakari mar hingke among ka sini personal kisu kogrok subscribe khlai di norak te bosan manai sini love story rok sing asik bosor video khlai tong phana nong love story rok saikna ya norak love story na nyam sung ke khana musung ke norak subscribe khlai di sini nok koita tong hajar oro kaisa ekta duita tinta omo saita moi pasta oro tong total oro onogo tong singor tong phai oro tong asang onogo tong total tinta ro moka single mo bara na ni tangmani na bro bara bro kha tabo hungke kisa nok ni phaklai hamini bagine singabno bara ria mathagi tonai kha hingke tabo pai beke sing yago rang pusaro kari ko tabok haini bagine tangya ko tese babo thimani bosor kaya ko ba kono phono ekhari meya haini bagai tangjagya ko phaine jora sing sino nok sobai khenke o jaga rogo sing tam khlaijak nok nungnai na jara nainyamu sungnai rok norok subscribe khlai tonai di singno support khlai di singbo bui hai blogger kodorong mai phano chicken mikon blogger local blogger phano ngane besuk moila phaibe gen hari ingya kaisi nokla dalai khlaijak pura mohai moila singya o tin wadi waine je tino je haduli tongmani norok to sini dukan bas kango taw je tongmai dukan tongmani je present je dukan tongmani bas kango nukhana halujak tongmani arne haduloi pura tin chaka rogo pura kasa kungjang mangsi tabo wadi waine tin nok to poriskar angkha hepono nokhlangke a hadului no sujagi phainai samtai thangmaika omo phai bra cheme koda sala nyamo tini keno nok ni tini tong hote ka samung exam tong tini exam busani tini last exam madhyamik porikha ke exam pa khenke sing kise bela nyahin tongo abo bo thik kari ko yang nogo khetarago mairok tangi tongmani paile yakho mai tangjak bithero rojak nai ke tini phungo kok salaimani chikuncha kisa tam sanai nok kasam phungmani duan kasam phungman blog or mathagari sinai tangke sini phungjara tabo pharjangai tongo kobangma oro sini pharjangai ya bono taw te pharnai ani dugan buskang rok bono phari sinai tefon nong kisa dugan video bathanga saka phungur sini sini dugan obostha bahai yang rok bahai no moila nongjak camera hoito kam ki sijai gena keno sini dugan ni obostha hari tui rok phai ni lama rok kepke khngjak sini dugan obostha mo haino ang tabo phungjarawo dugan ni manai sina agir kha siraba jathani ke montam da siru khaji siri maka dugan phiya ko tabok dugan phiyongnai aya oroni mani rok hari piti siti rok miya nor phainai kalai phebe ke har tongmai men mo sakawo asa ke nobar phaikya pura
অবস্থা খারাপ হয়ে রেখা গেছিন দোকান অবস্থা মহাই দোকান তাও সঙ্গ টেবিল একটি সালিয়া নক বিসঙ্গ ফ্রিজ দামান বাগাইনে জাগা সা জ্ঞান বাগাই একটা ময়লা মোটাবুক বেবাং ন ফারবাসি নাই ওকে তিনি फुंनि ब्लग खासुक अफिसियेल नेङै जे भिडिअ शुट खालामदोंमोन खालायबाय क्या तेन रंना जे फुंना दंमोन फुनुबाय क्या गे ताबुक अ ब्लग न अरन मथागरिका जतरन हामबाय फाइनि जराव ते नायथां ब्लग रक नायनि बागै सिनि सात बागान नग तम तम काजा काजिया नायनि बागै रक सब्सक्राइब खालायदि खासुक अफिसियेल चैनल तेन रक डब्लू अफिसियेल चैनल बथाङै चिकन मिकन ब्लग रक नायमानो इनके जतरन हामबाय तब सालाम सं कक थासथे गे बताव न कला फारि लेंगि दंफो जे तिनि ब्लग अरन मथारका जतरन हामबाय